Noj qab nyob zoo na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Hnub no coj nej los saib thaj mab xaj na. Thaj mab xaj zoo nkauj tiag tiag li na. Cov paj nej pom no yog paj huam tsav na, lub caij no paj huam tsav tab tom nra na. Zoo nkauj tiag tiag. Thaj mab xaj zoo npaum li qhov nej pom no na, hnub no na. Toj roob hauv pes zoo tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Paj huam tsav tab tom nra na, tsob twg los tsob nra paug xwb na. Zoo nkauj tiag tiag. Sab nram no na, kiag ncaj qhov no nrad yog nram Nab Qhoj na. Tos luag tias Mws Mooj no los yeej yog muaj zoo no na, pes thab les moj na yog no na. Zoo tiag tiag li. Huab cua ces zoo tshaj plaws na. Los qhov no sab tim no no yog sab Khas Vias na, sab no na. Sab no yog sab Khas Vias. Rov qab los no, hauv no yog lub hauv dej Naj Mub na. Lub khwj Taj Mob nyob rau zaj no na. Taj Mob nyob rau zaj ncaj qhov no pem no na, lub khwj lawv tias lawv yuav ua na. Khwj Taj Mob ces lawv ua rau sab no na. Lawv los mus ces qhov no na, lawv yuav tho lub qhov dej los, los zaj no na, los lub roob, lub roob kiag no, lub qhov dej na, los qhov no rau pem nram no na. Huab cua ces zoo tiag tiag na, thaj mab xaj zoo tiag tshaj plaws lawm. Puag tim tej roob tej hav tim no tseem muaj nas muaj noog nraj yij ho huam coob kawg kiag na. Sab no na, sab no, sab lub kwj ha loj na, sab no yog sab dej qhov puav na, sab no na. Sab no yog sab dej qhov puav, sab no kuj tseem muaj kauv npua teb kawg kiag na, sab no na. Sab no los rau no los rau ntawm lub khwj, lub tsag dej kiag na, lub no yog lub tsag dej, lub tsag dej Naj Mub poob ces poob qhov no kiag na. Poob ncaj qhov no tod na, lub tsag dej kiag. Tim lub roob ncov siab zog tim no, qhov kheej zog phooj zog no los yeej muaj kauv npua teb kawg kiag na. Ho kiag tom lub tsag dej los kuj tseem muaj sai thiab na. Thaj mab xaj thiaj txawj zoo nkauj tsoom phooj ywg. Nej tej tug nyob rau tej qhov chaw tsis muaj roob muaj hav na, tau saib nrog kuv na. Hnub no tej tug nej cov twb ho tau tuaj pom Mws Mooj lawm los kuj ho tsis ua cas, ho cov tseem tsis tau tuaj pom Mws Mooj los saib na. Mws Mooj ces ho muaj npe Mws Mooj los nej saib lub caij no ces yeej yog Mooj xwb na. Zoo nkauj tiag tiag. Coj nej los saib li no xwb na. Lub caij no yog lub peb hlis na, paj huam tsav tab tom nra na. Paj huam tsav nra paug zoo nkauj tiag tiag na. Yog li ntawd hnub no coj nej los saib roob saib hav, saib toj roob hauv pes teb chaws no, Mws Mooj no li no xwb. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video, lwm daim clip video tom ntej no na. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, sib ntsib dua na tsoom phooj ywg.